Na bang makadtu na pa pagtiyaun, in cellphone sin anak ku yan, yan na, dayn ha hula' London. Na manga tuwan, ampa in ini, di' magkagunahan cellphone. Cellphone asal in atay niya. Mayta', mag-ingat iban sin nagpapanjari kaniya. نشأ في عبادة الله, sabab simulig in atay niya, in akkal niya, in anggawta' baran niya, magtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Mag-ingat in nagpapanjari iban sin piyapanjari. Di' na kagunahan in yaun. Aturayan manga tuwan. Bata' ba? Amu ini in kagunahan natu' bihaun. Bukun in kagunahan natu' bihaun magtudlu', misan in sila tuway ra, in kami ini awn. Magsama-sama kitaniyu. Ayaw kitaniyu imiyan misan in sila tuway ra. Bukun bihadtu. Sagawa' in aturun taniyu, unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala, amu in piyasampay sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, na biya' na sin ini, palamurun, hikaruwa, شاب, lunggu ba'gu, usug iban babai, نشأ في عبادة الله, simulig siya nagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan manga tuwan. Kansiyu suku' yan. Hisiyu in responsible kanila yan? Hi master, hi director, bukun. In responsibility kanila, ha lawm sin bāy nila, nahinang responsible kanila, hi ama' nila, kayna' nila. Mastal nila dum adlaw. Mastal sin nyawalihan nila, sin kabuhi' nila, sin dugu' nila, katantan, hi ama' nila, kayna' nila. In mastal ha guwa', nagtabang sadja. Ampa in guide, puas sin guide, dayn ha Tuhan niya, sin akkal niya, sin kabuhi' niya, iban kamatay niya, hi ama' niya, kayna' niya. Na, dayn ha sabab yadtu biyayta' dayn di, شاب نشأ في عبادة الله, simulig siya nagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bihadtu dagbus pasilungun siya adlaw kanaw. Ini karuwa. Ini katu, رجل قلبه معلق في المساجد. In yadtu bata' ba'gu. Ini, ini usug na, subul na ka, unu na ka. Usug. Mayta' wala' siyabbut in babai? Wala' da kiyawajiban in babai pa masjid. Ampa ini, ini usug, kiyawajiban siya pa masjid. Dayn ha sabab in siyabbut katu, biyulan sangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, رجل, usug, قلبه, in atay niya, mata'alluq pa masjid. Unu in hati niya yan? Di' paglisuan magsambahayang. Na in bata' ba'gu bihaun di ha Sambuwangan, bang awn hangka milyun, pila in lisuan magsambahayang? Bang makarungug bang, gulgulung in tuhud. Yugulgul in tuhud, yugulgul in uan, yugulgul in hagul. Bang makarungug bang. Malayngkan in bang, حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Kari na kamu pa hinang, unu matug, bukun. الصلاة خير من النوم. Sakali biyalis ka. In matug, marayaw dayn sin. Ampa in bata' ini. Di' mata'alluq. Di' mata'alluq, in atay niya pa mag-ibadat, hawnu-hawnu lugal maabut in pag-ibadat, labi awla ha masjid. Mayta' yadtu? Sabab in sambahayang ha masjid, hambuuk da in sambahayang isa-isa in pahala, in sambahayang ha masjid berjamaah, 25, iban 27, pahala. 25 iban sin hambuuk. Hangka milyun, iban sin 25 milyun, hawnu in kawaun niyu? Ikaw, Pa Haji, hawnu in kawaun niyu? Hangka milyun atawa 25 milyun? Atura yan tuwan. In pamulan sa. Na, sakali, in bata' ba'gu bihaun kaibanan, di' mata'alluq in atay harap pa satellite, pa taas sin langit. Tumbuk, way naran, harap madtu niya. Amu in atay niya, signal niya, harap madtu, way. Dayn ha sabab yan, hawnu na siya makasilung? Na, رجل قلبه معلق في المساجد. Yadtu timataalluq, magsambahayang siya ha masjid. Dayn ha sabab yan, manga tuwan. Awn di' kissa sin hambuuk sahabat. Na inu in hambuuk sahabat kaniya. Laung niya, na inu aku kaymu, in pakayan mu. Sakahaba'-sakahaba' kaw pa masjid, malingkat sadja. Laung niya, awn piyangadjian ku, nakita' ku ha junjungan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis niya, iban ha parman sin Allahu Ta'ala. In hadis laung niya, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله جميل يحب الجمال. Hangkan na laung niya in pakayan ku maabut-maabut magsambahayang sabab sin hadis yadtu, in Allahu Ta'ala malingkat, in kabayaan niya ha ipun niya malingkat. Plus, namayta' in Tuhan taniyu Rabbul Alamin, ha parman niya, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Pakayan niyu in pakayan malingkat ha tiyap-tiyap kamu magsambahayang. Dayn ha sabab yadtu laung niya, bukun aku mag-ordinary bang magsambahayang. Dari katu' tuwan sambil tukung-tukung. Magsambahayang in tau mag-ordinary. Na unu in iyan niya, di' aku mabaya' umalup pa Tuhan. Nag-ordinary sin biyayta' niya, pakayan niyu in pakayan malingkat bang kamu magsambahayang. Na bihaun tuwan, grupu in dapat ini tukung-tukung. In tukung-tukung yadtu, amu in nakabakan mu. Na pagka biya' ini banus badju', awn badju' Milikan, awn badju' Arab, awn badju' pangantin, awn kinisan in badju'. Mayta' kaw di' mawn pa unu? Misan in masa nila yadtu kulang pa, sagawa' piyakay da sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in badju' malingkat bang siya umalup pa Mahasuchi Mahatinggi. Na in bata' ba'gu ini, amu yadtu tuwan. In atay niya, timataalluq, magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan, manga tuwan. Na in yadtu, bang siya abutan na biya' yadtu in hal niya, awn sisilungan niya ha adlaw akhirat. Na. At ini ikatu, ikaupat. رجلان تحابا في الله. Duwa usug naglasa ha kabayaan sin Tuhan. Mayta' yadtu bukun usug iban babai? Uy. Di' manjari maglasa in usug iban sin babai. Labi sin bihaun. Magbichara in subul iban budjang ha cellphone. Di' manjari. Bang magbichara na in subul iban budjang, nikatu nila saytan. Na tuwan, bang piyami-ista in piyamilud sin subul iban budjang sin piyagbicharahan nila. Misan manuk in kaunun nila adlaw-adlaw. Tumambuk sila. Na bihaun tuwan timayug. Matambuk in cellphone, sa' in baran nila way. Nang ikapadji. Yadtu na nahulug pa laud, di' na kabakan. Taymanghud ha agama Islam, kagunahan in paglasa kabayaan sin Allah Ta'ala. Na in duwa usug ini, تحابا في الله. Naglasa sila kabayaan sin Tuhan. Dayn ha sabab yan, in Nabi nagsabda ha dugaing hadis. من ثمرة الإيمان, laung sin manga ulama, dayn ha manga bunga sin iman, أن يحب الرجل رجلا لا يحبه لمال أعطاه. Lumasa in usug pa pagkahi niya usug, bukun niya liyasa in usug yaun, karna' kiyarihilan siya sin, karna' kiyabudtihan niya. Sagawa' liyasa niya, karna' diyaak siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In biya' ini dagbus paglasa, pasilungun sila sin Allahu Ta'ala. In masa ta ini tuwan, ikaw lasahun mu way kiyabudtihan. Ikaw niya laung na ikaw lumasa, di' maingat mamudti. Sa' makapainum katu' kahawa. Di' misan makarihil katu' unu-unu karayawan. Ampa ini, تحابا في الله. Dayn ha sabab yan, adlaw susungun, pangasubu sila sin Tuhan. أين المتحابون بجلالي؟ Hawnu in naglasa kami? Na mayta', haqqat mahabbati, mattan tuud kalasahan ku in manga tau yan. Mayta', tahabba fillah. Naglasa sila wala', way piyuhung unu-unu. Sa' in piyuhung nila, aku payuman sin Tuhan. In piyuhung nila, pasilungun ku sila adlaw ganangan. Na unu, wajabat mahabbati lil mutahabbina fi. Subay ku tuud, parman sin Allahu Ta'ala hadis, hadisul qudsi, kalasahan ku tuud mattan in manga ini. Mayta'? Ijtama'a alayhi, nabutuk sila kabayaan. Wa tafarraqa alayhi, damikkiyan nabutas sila kabuhi' iban kamatay, kabayaan ku ra. Bihaun tuwan nabulak na in magbagay kabayaan nila. Nabulak na in magkampung kabayaan nila. Nabulak na in mahadjana kabayaan nila. Wala' duun in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yadtu hikaupat na. Awn pa katulang ku ini. Kalu-kalu maubus. In sumunud. رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Hambuuk usug bariman. Pasilungun siya in tau ini. Tiyawag siya sin hambuuk babai lingkatan. Mataud sīn. Barkanan. Tiyawag siya. Na makahati na kaw bang babai in tumawag. Sangkaw di' na suyan. Libre. In manga kausugan bihaun manglibre pa. In yadtu baliskat, siya in tiyawag libre. Unu in agi sin usug ini? Hangkan na siya ini makasilung. أخاف الله. Bukun in bayta' niya, mabuga' aku kan ama', mabuga' aku kan ina', mabuga' aku ha bagay ku, masipug aku kanila. Bukun. Na unu in kiyalapal niya? Ha nag-upil kaniya ini babai lingkatan, dihilan pa siya sīn. Siya pa in bayaran. أخاف الله. Mabuga' aku kan. Na bang ikaw pa hadji biya' yadtu, mag-unu na kaw? Na. Mayta' kiyatumtuman niya in ayat. إن عصيت ربي, bang aku magmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, عذاب شديد, awn siksa'. Dayn sa yadtu bukun in kiyabayta' niya, mabuga' aku kan ama', mabuga' aku kan ina', masipug aku ha pagkahi, sa' in bayta' niya, إني أخاف الله رب العالمين. Sa' isab, usug marayaw. Na bihaun tuwan, wal iyadhu billah, mamayad pa in tau. Mamayad. Ampa na mamasi-masi. Magdā sin basi, ampa siya mamasi-masi. Na manga tuwan, in usug yadtu. In usug yadtu, lamud siya dayn ha manga pasilungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magkagunahan kitaniyu manga tuwan, ha bihaini in dagbus niya. Pamulansang ini kātu'niyu. Pamulansang, babai in tumawag. Sabab in kulang kaniya, usug. Mataud sīn niya, lingkatan siya, barkanan siya. Sa' in nakulang kaniya unu? In natawag bariman, in bariman, أخاف الله رب العالمين. Mabuga' aku kaw. Sapuhin na. Na, kita' manga tuwan. In pitna dimatung ha masa natu' ini. Fitnatud zina. Pitna sin parakala' ini. Na, sagawa' in bariman, taymanghud namu' ha agama Islam, lumamud kitaniyu kanila. Awn protection nila. Awn tampan sin atay nila. Awn tampan sin kabuhi' nila. Awn tampan sin katan pakaradjaan nila dayn di ha babaw sin bumi. Bang in atay nila di' mataalluk pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. In ngan niya pag-iman, panawhid iban pangagad ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in sumunud, usug dayn siya. رجل. Usug, hambuuk usug. تصدق بصدقة. Nagnapaka siya, nagmura siya. فأخفاها, way niya piyamayta'. Pag bihaun, way pa dimaratung yan, na in pahati. Matun kami. Di' niya pagbayta'. تصدق بصدقة فأخفاها, sipuk niya. Biya' diin in kaagi niya nagsipuk? حتى لا تعلم ما تنفق يمينه شماله. In kaagi niya nagtapuk sin pagmura niya,